Allinchamusqas kachunku pichu chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis walejchu manachu noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichis kay España llaqtamanta pacha parlarimsaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan apamsaykichis uj takiy runata paypa takiyninta qhawarqanchikña ñawpaqta. Paypata sutikun Lito San nispa. Pay takenqa Ya no estoy triste, Sucre, Bolivia. Ya no estoy triste qankuna yachankichisña manaña llakisqachu kani nispa chayta. Uyarikusun imaynatachus takenqa imaynatachus manchis sunqunchis chaychimunqa kay takiyta chanta noqa nisaq chayta. Qankunapis qhalqarimunkichisman kusacha kanman. Kunan parlaris castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy he vuelto a traerles a Lito Sam porque él ha subido un vídeo nuevo hace 9 días, pero no sé por qué se borró y ahora volvió a aparecer el vídeo y como siempre yo voy trayendo los nuevos vídeos de los artistas que están sacando a su canal. Este artista es nuevo, con la cual yo le he conocido en el canal de Kaipi Rap, porque también ha hecho grabaciones con Kaipi Rap. Y hoy ha subido con Rioba Producciones otro video. La canción titula Ya no estoy triste, en quechua sería Manaña llakisqachu kashani. Eso es lo que vamos a escuchar. Me parece que se ha firmado Sucre, Bolivia, porque eso es lo que pone en el título. Espero que vayan a apoyar. Como siempre, yo dejo el link de los canales que estamos viendo, de los artistas que estamos viendo, para que ustedes puedan ir a apoyar y pedir otra de sus canciones, así sucesivamente vayamos apoyando a los artistas que van iniciando y aquellos artistas también que ya tienen hecha su carrera y que ya son grandes. Ahora vamos a ver la canción. Desde el barrio, Lito Sam. Desde el barrio. Dicen que me siento mejor desde que ya no estoy en tu vida y me dicen que se aprende del dolor, ya me cura el corazón, solo quedó cicatrices, solo mis días son grises. Ahora ya no estoy triste, ahora ya no estoy triste. Dicen que me siento mejor desde que ya no estoy en tu vida y me dicen que se aprende del dolor, ya me cura el corazón, solo quedó cicatrices, solo mis días son grises. Ahora ya no estoy triste, ahora ya no estoy triste. Dicen que estoy mejor desde que no importa nada, no sé si volveré el día de mañana. Mis ojos van perdidos, tengo fija la mirada, escribo un poquito de todo y nada. Ya me curé las heridas que tenía mi alma. Aprendí de los errores, de las cosas buenas y malas. Hoy estoy en una nube sin rumbo y sin destino. Si me guía el viento en el camino, soy un vagabundo. De toda caída llevo dentro varias cicatrices. Estoy sonriéndole a la vida y a sus días grises. ¿Qué puedo decir de Lito Sam? Lito Sam cuando inició le faltaba esa seguridad que ahora está poco a poco consiguiendo cada vez que va cantando. Como todos, la práctica hace al maestro, pues, como siempre yo digo, como yo empecé también con este canal, equivocándome y sigo equivocándome hoy en día, pero con la práctica, como digo, se hace el maestro. Lito Sam ahora un poco más seguro en sus canciones. Esta canción es un desahogo total de una vida de un joven que, como vemos, está siempre de por medio el amor y las circunstancias en las que vive en la zona o en el lugar o en la ciudad o en el país donde esté una persona. Eso es lo que está cantando esta persona ahora mismo, Lito San, como se puede decir este artista. Quizás muchos jóvenes se van a identificar con lo que está cantando porque es algo que generalmente pasa a todos los jóvenes a esa edad, ¿cómo les puedo decir? En la época de la adolescencia hasta los 20, de los 18 para arriba, hasta los 20 y tantos, 25 por ahí. También en la adolescencia, pero en la adolescencia todavía se puede controlar porque los padres están ahí, pero ya después de la mayoría de la edad ya uno se cree mayor y piensa que tiene experiencia, pero no es así, uno recién está empezando con las experiencias, tal como dice él, he aprendido de lo bueno y de lo malo, es lo importante. De lo bueno sí, siempre habrá cosas buenas, de lo malo saquen las cosas importantes que pueden sacar de lo que les está pasando en esta vida. También puedo decir que no se queden ahí, siempre vayan adelante. Como él dice, estoy curando mis cicatrices. Es bueno curar cicatrices solo. No busquen otras personas para curar sus cicatrices, porque si buscan a otras personas van a dejar lastimadas a otras personas que también van a identificarse con esta canción en el mismo tiempo y es una cadena sin acabar. ¿Qué le puedo decir a Lito San? Lito San, lo estás haciendo bien, poco a poco seguirás adquiriendo confianza y seguridad en tu voz para cantar y pisar el escenario un día fuerte. Y me alegro que lo estés haciendo bien. Sigue. Si tu meta es eso, si tu deseo y lo estás haciendo con todo cariño, con todo lo que tú sientes, sigue adelante y como siempre yo aquí, siempre iré apoyando todos los vídeos que subas, como de todos los artistas que estoy suscrito, seguiré trayendo sus nuevas canciones. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy runa kinsata sina, kinsa videotaña sina qhawarinchis paypata. Primer videompi noqa nirqani manaraq faltanraq experiencia, imarayku pay manaraq sumaqtachu takimurqa, mas seguruchu karqa. Kunan seguruña, uchkitaman uchika payqa kallpachakuspa sumaqta llank'arisan takiyninwan ñawpaqman rinanpaq. Chay cosa pasa. Chantapis nini, noqa nirqani ñawirinayki tiyan askhata librusta imarayku kay simiykipi ch'uwayananpaq kay imaynatachus parlanchis chay ch'uwayananpaq sumaq takinaykipaq. Pay arí agradecikamurqa, arí chayta ruwasqa. Kunan pay ñawpaqman sumaq uyarinqa consejos tukuy pich munanqa ñawpaqman rinanpaq, chayta hap'iqakunqa pay, chay hinata takinqa sumaqta ñawpaqman rinqa, ma qhipakunqachu chay cosa pacha. Chantapis nini imaynatachus pay takimun, ichapis pay kawsayninpi hina, chantapis tukuy jóvenes 18 hasta 20 y tantos años imaynatachus kawsakunku munakuypi, imaynatachus llaqtankupi tiyakunku, tukuy imachus chay kawsayninpi ruwanku, llank'anku, manachus llank'anku, ima llakichus umanpi, sunqunpi tiyan, chayta takimusan. Chantapis nini chay chhika jóvenes kay llaqtaspis, kay suyuspi, aylluspi tiyan, kikin pay hina kawsayninku tiyan, imarayku tukuy kay noqapis niyman, tukuy kay runa masis kay imaynatachus llakispa takikamun hina llakikunchis munaspa uj runata, uj warmita, uj qharita nisunman hinata. Chantapis nin kay sunquyta hampisani imaraykuchus nanay hatun kan chay nanayninta pichanan tiyan, urqhunan tiyan, urqhuqtin recién ñawpaqman rinqa. Arí, llakisqa. Chantapis nini sapitallan hampikunan tiyan, mana mask'ananchu tiyan ni waj warmita ni ima hampikunanpaq chay sunqunta. Si pay mana munakunchu chay warmita, mask'anqa mana munakuspa chay warmita kikillantataq saqinqa. Sunqun q'ala p'akisqa hinapis saqinqa, chanta waj warmi ñapis kikin takimunman kay takiyta hina allin llakiy. Chayllani riyman qankuna umachakuychis, uyariychis imaynatachus takin. Chantapis nini noqa saqesqa kay linta kay canalniman rinkichisman, qhawarimunkichisman, apoyamunkichisman, yanapanachis tiyan ñawpaqman rinanpaq. Sapa kuti pay astawan sumaq takimusan, astawan pay llank'anqa takiyninwan sumaq ñawpaqman rinqa. Kunan uyarina imapichus tukunqa kay takiynin. Aprendí del dolor. Sanó mi corazón y ahora me dice que ya me siento mejor desde que ya no estoy en tu vida. Dicen que me siento mejor desde que ya no estoy en tu vida y me dicen que se aprende del dolor, ya me cura el corazón, solo quedó cicatrices, solo mis días son grises, ahora ya no estoy triste, ahora ya no estoy triste. Dicen que me siento mejor desde que ya no estoy en tu vida y me dicen que se aprende del dolor, ya me cura el corazón, solo quedó cicatrices, solo mis días son grises, ahora ya no estoy triste, ahora ya no estoy triste. Tropecé una y otra vez, de todo lo pasado solo quedaron cicatrices, ahora ya no estoy triste, sentimientos y días grises. De las buenas y las malas de esta vida, somos aprendices. Lil Sam, desde Crespo, Bolivia, en la casa, 2021. Bueno, ¡guau! Me ha sorprendido gratamente su canción, muy buena, muy buena, muy buena el mensaje que deja, que hay que aprender de los errores y hay que cicatrizar los corazones, las heridas, las mentes, las ideas erróneas hay que sacar de la cabeza para seguir adelante. También aquellas personas que han aprendido a cicatrizar sus heridas solas son las personas que siempre logran algo grande, porque de esos errores han aprendido y van a respetar a las personas, a no herir, porque si no aprenden van a hacer lo mismo siempre. Entonces, Lito San, felicidades, lo estás haciendo bien, sigue, sigue. Si tú quieres, sigue adelante. Y siempre va a haber alguien que te va a apoyar, como en este canal, como otras personas que se identifiquen con tu canción, irán a apoyarte a tu canal. Es lo único que yo puedo decir por el momento. Mientras tanto, yo siempre voy apoyando a los artistas que están empezando y a los que ya tienen su carrera y a todos los que yo he ido reaccionando. Siempre que van subiendo sus vídeos, voy viendo para que la gente también comparta, y espero que ustedes también, los que están viendo este canal, vayan y a su canal de Lito San. Voy a dejar el link para que ustedes vayan a ver su canal, escuchar sin ninguna interrupción esta canción y poder sentir el dolor del agobio, de la impotencia que se siente ahora mismo. Eso es lo que yo siento con esta canción. Y espero, digo agobio e impotencia, ¿por qué? Porque a todos nos pasa eso, a todos nos han roto el corazón y a todos creo que hemos aprendido a cicatrizar y a salir adelante. Noqa nini llaqta masis, imaynatachus kay taki ancha sumaq takimun, imarayku pay ichapis uyarisan imaynatachus ninku aconsejanku takinanpaq, imaynatachus chay ruwananpaq, ichapis pay sumaq hap'iqakusan chayman hina takirimusan. Imaynatachus kay uj yachay yachanimun kay takiyninpi, imaynatachus runa ñawpaqman rinanpaq, chay sipas warmis, waynas sipas, chaykuna rinankupaq ñawpaqman. Chayta uyarikunaykichis tiyan, chantapis t'ukurinaykichis tiyan, t'ukuspataq qankuna mismo qhawarikunayki, qankuna ukhuykichisqa qhawarikuspa ninaykichis imatachus ruwasankichis sumaqta, mana sumaq chayman hina thaskirinaykichispaq ñawpaqman. Chantapis nini, noqa kay canalpi, hinallatapuni apamusaq takiyninkuta tukuy artistas wicharichimunku mosuq video, chay tukuypa apamuni, imaraykuchus yanapay munani, noqa wiñay munani paykunawan khuska ñawpaqman rinapaq. Hina qhawarikusun tukuy taki runasta, imatachus qankunapis qhawarimunankichis o qhawarinanchista nimunkichisman qhawarinanchispaq ñawpaqman. Gente, hasta aquí. Ustedes también, si quieren pedir algún vídeo, pues pidan y así vamos a seguir apoyando a los artistas y espero, realmente espero que vayan a ver el canal de Lito San, así como de todos los artistas que ya hemos visto, para que ayudemos. Es ir, el trabajo que nosotros podemos hacer para ayudar sin gastar económicamente a ellos es ir a su canal, ver los 3 o 4 minutos que dura el video, comentar lo que han sentido, dar like y compartir. Con eso ya he hecho un gran trabajo y un gran apoyo a todos los artistas de todos los canales que vayan a visitar. Bueno, hasta otro vídeo, gente. Kaykamalla waj videokama, llajtamasis.